2021 hk'awꞈ February ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi, mawꞈ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 28 te leh 30. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ, Yeˍsuˆ geh laˬ-oꞈ. Teˇ pawˆ htaˇ, sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ paw sha jaˇ, miˬguiˬ kaꞈ maˇ jaˇ, yehˬ kaꞈ maˇ jaˇ, mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ tuˍ jaˇ, neˇ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hpu chiˇ piˇ ngaˬ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yawˬ awˬ mehꞈ kaꞈ yuˬ caˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, maˇ ha k'aˉ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw, yawˇ hk'aˆ hk'aw chehˇ ve, awˬ paˇ awˬ keu venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ geh ca chiˇ ve, ca ngaˬ ve, ca ta ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ve tiˉ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ sha hteˇ lonˉ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve naˉ, yawˇ nyi ma pa la leh, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ceˬ paˍ-oˬ, yaꞈ nyi hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'oˆ piˇ-oˆ. Shawˉ pawˍ 10 naˍ riˍ leh 12 naˍ riˍ awˬ kaˍ lo nawˬ hui ngaˬ geh cha taˍ ve jeˬ caˇ raˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ jeˬ hk'a peu-eˬ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ca k'oˆ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ ceˬ paˍ chi kaꞈ hk'aˆ k'awꞈ hk'aˆ le lo k'ai leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ca hto ji leh hto piˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ po htoˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ mvuhˇ yeˬ hkawehˇ, mvuhˇ cha chiˆ cuˉ-ehˍ mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'e yoˬ. Mvuhˇ cha chiˆ cuˉ-ehˍ mvuhˇ htehˆ ve hk'e yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh chaw tuˍ chaw chaꞈ chaw chiˆ chaw neˇ, chi hk'e ve hpaˇ-oˬ, ngaˬ hui ve jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te ca hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a taˍ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ hkawˇ k'oˆ ve ce. Ngaˬ k'o jeˬ maˇ jaˇ-oˬ, ngaˬ k'o yehˬ kaꞈ ti mi kaꞈ awˉ kaꞈ nuˇ kaꞈ yawˇ ve tiˉ hpehꞈ peuˬ k'oˆ ve kaꞈ zaˇ shehˆ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ teˇ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ leh, 10 naˍ riˍ 12 naˍ riˍ awˬ yanˇ tiꞈ yaꞈ piˇ pa taw, chaw teˇ hpaˍ sha hteˇ lonˉ ve yehˬ g'uˇ suhˍ hko g'uˇ suhˍ lo huˉ a ve yoˬ. Liꞈ k'oˆ teˇ g'aˇ teˇ maˍ kaˇ ve, caˇ laˇ kuˉ k'a ve loꞈ-e maˇ haˆ. Aˬ muꞈ k'awꞈ loꞈ-e leh nawˬ ve caˇ laˇ chi yoˬ laˇ. Chi ve aꞈ kehˉ nyiˇ pfuhˇ awˬ yawˬ k'awꞈ te htehꞈ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ k'oˆ leh, sha hteˇ lonˉ htaꞈ maˇ yonˍ ve pa taw, maˇ loꞈ-e. Awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw lo a shaꞈ 70 hk'awꞈ hpaˇ-oˬ ve aˬ poˍ a pi nyiˇ g'aˇ k'aꞈ cawˬ k'awꞈ cawˬ k'awꞈ te laˬ leh, caˇ laˇ liꞈ k'oˆ ehˉ yuˬ laˬ ve, yawˇ ve ti mi yawˇ ve awˉ k'aˍ, sha hteˇ lonˉ jeˬ shawˍ k'ai taˍ peuˬ ve chi ve ca k'awꞈ maˍ piˇ te ve yawˇ nehˬ loꞈ-e ve yoˬ. Sha hteˇ lonˉ ve yehˬ hk'aw lo loꞈ-e ve htaˇ, sha hteˇ lonˉ ha lehˬ hk'a haꞈ yuˬ piˇ ve, aˬ poˍ a pi nuˉ nehˬ aˬ htoꞈ ma jeˬ chaˇ ve le. Ngaˬ hui chehˇ ve yehˬ, ngaˬ hui ve ti mi chi, ngaˬ hui ve awˉ k'aˍ nuˇ chi ve kaꞈ nawˬ aꞈ chaˇ ve, hk'a peu-eˬ ponˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ. Po htoˇ ve sha hteˇ lonˉ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Mehˆ g'uiˬ tawˆ leh bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve te leh k'oꞈ-e te htaˇ, taˇ k'oꞈ-e sheˍ. Aˬ poˍ a pi taˇ k'oꞈ-e, teˇ hkui chehˇ sheˍ. Nuˉ nehˬ htaꞈ hk'a leh haꞈ yuˬ laˇ gaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, aˬ poˍ a pi htaꞈ hk'a leh haꞈ yuˬ piˇ, hk'a leh caꞈ piˇ taw piˇ ve yoˬ. Meuˇ a ve yawˇ oˇ 10 naˍ riˍ htaˇ taˍ loꞈ-e ve law. 11 naˍ riˍ chaw teˇ g'aˇ maˇ laˬ, 11 hkawehˇ kaꞈ maˇ loꞈ laˇ. 12 naˍ riˍ gaˬ laˇ leh sha hteˇ lonˉ chi aˬ poˍ a pi-oˬ, k'oꞈ-e gaˇ k'o k'oꞈ-e hpehꞈ-oˬ mehˍ tehꞈ, k'oꞈ-e tcuh ve awˬ baˬ lo tawˆ-e ve sheˍ k'oꞈ piˇ ve. Aˬ poˍ a pi tawˆ la ve htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve law le, sha hteˇ lonˉ chi k'oˆ ve, aˬ poˍ a pi ve jeˬ hk'a peu-eˬ ponˬ laˇ-oˬ. Hk'a leh caꞈ leh taw laˇ ve, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ baˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ loꞈ-e yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˇ hoˆ-oˬ, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ awˬ yanˇ teh ve 12 naˍ riˍ hk'a gaˬ ceh, teˇ hkui 12 naˍ riˍ gaˬ-oˬ. Ngaˬ ve hkawˇ aꞈ kaˇ kaꞈ ngaˬ maˇ yonˍ ve pa taw, nawˬ hui ve jeˬ ngaˬ ponˬ laˇ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 28 te leh 30 awˬ hk'aw lo, kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve, kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ chi awˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai tuˬ ngaˬ hui po a yeˇ uiˍ jaˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ suhˍ jawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ suhˍ jawˇ ve chi na-e taˍ ve yoˬ. Yaˍiˉluˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ miˇ naˬ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˇ kuˬ leh yehˬ hk'aw lo kuˬ keu piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la htaˇ Yaˍiˉluˆ ve yaˇ miˇ suh-oˬ kaꞈ k'awꞈ teꞈ la taˍ ve yoˬ. Suˇriˆhpeˇneˆ mvuhˇmiˬ lo ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ lawˬ hkawˉ ve, yawˇ yaˇ miˇ neˇ geh ve aꞈ, a ciˉ g'aꞈ k'oˍ laˇ k'oˆ ve, yaˇ miˇ chi ve awˬ yaˇ miˇ neˇ geh ve aꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ e-oˬ, na la peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ miˇ chi neˇ tawˆ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Baˍtiˆmehˇ meh ve mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ, Ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ, ngaˬ mehˆ mawˬ gaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai leh k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve yoˬ. Hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ mvuhˇ hpe lo hpaˆ pawˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehˇ ceuˬ piˇ htaˇ, yawˇ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh yaꞈ k'aw juˇ leh awˬ baˬ lo k'oꞈ e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ zuhꞈ ve Beˍteˍsaˍdaˆ g'uiˬ po paˇ lo naˬ zuhꞈ ve chaw htaꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh k'oꞈ e tcuh ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, naˬ ve k'o na-e ve yoˬ. Neˇ geh ve k'o neˇ tawˆ-e ve yoˬ. K'aˍ ve chaw k'o tawˇ yaw puiˉ la ve yoˬ. Suh ve chaw k'o teꞈ la ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw k'o tuꞈ hkanˍ kuiˬ htaꞈ ponˬ ve yoˬ. Nyi ma luˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw k'o nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh ngaˬ geh henˇ yuˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ nyi ma nuˇ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ a yeˇ maˇ uiˍ. Ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma ma haꞈ yawꞈ jaˇ-oˬ le, hk'aˬ ma ma venˇbaˆ uiˍ jaˇ-oˬ le, hk'aˬ hk'e ceh ceh naˬ jaˇ-oˬ le, hk'aˬ hk'e ceh ceh teuꞈ jaˇ-oˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a yeˇ maˇ taˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ nyi. A yeˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui maˇ aˉ naˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ aˉ naˍ ve awˬ hk'aw yonˍ ve hk'aw k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Shaˍ hteˇ lonˉ jeˬ ponˬ laˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai k'o awˬ bon g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ heˆ hehˉ dawˇ leh maˇ loꞈ-e ve chaw k'o awˬ bon maˇ g'a ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ geh laˬ-oꞈ, nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htawˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'ai k'o, ngaˬ hui ve nyi ma lehˬ shoꞈ shaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ, dawˇ haˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ ta hkanˍ suh tuˬ awˬ pon yaꞈ la taˍ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a laˇ g'a ve kaꞈ Yeˍsuˆ ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ ve a naˍ ngaˬ ve a naˍ htaꞈ gu na-e laˇ g'a paˍ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ lawn ngaˬ awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ-a ve kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a suhˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ ca haꞈ yuˬ-a veuˬ. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve pa taw, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a pfuhˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ lawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ lawˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ lawˬ k'ai tcuh laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ le. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh leh yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ pfuhˇ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Yeˍsuˆ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh Yeˍsuˆ hk'a suhˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ baˬ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh, ngaˬ hk'a suhˍ laˬ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh lawˬ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw, nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve a yeˇ maˇ uiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai, nawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ aꞈ piˇ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ ga laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ pfuhˇ laˇ taˆ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ peu laˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ pfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yuˬ leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw g'a hpuˇ chehˇ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ leh, teˇ nyi ma kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo jiˆ laˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ laˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ g'a ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.